Elvalased, külalised. Muusikute pingi avamise tseremooniat alustame kõigepealt pingikatte eemaldamisega, aga vaheltult enne seda palun siia kõige pikema staasiga lauljad Elvas, Helve Pärn, kes süütavad tõrvikud, ja Jaan Tilk. Palun katte eemaldamiseks siia proua linnapea Eva Kams ja Maimu Kenne. Sõna saab Elva linnapea, proua Eva Kams. Tere head elvalased, tere head kultuurisõbrad, tere head külalised. Mul on väga suur au olla täna siin 9. augustil Elva lauluväljaku nõlva peal ja avada, või nüüd siis juba saab öelda, et avatud muusikute pingi, muusikute pink. Ühesõnaga selle vaimseks emaks mina julgen nimetada Maimu Kennerit. Mul on väga hea meel, kui Maimu tuli oma mõtete ja plaanidega minu juurde linnavalitsusse ja rääkis sellest. Tal oli kaasas ka juba üks ideekavand. Aga teatud põhjustel see esimene ideekavand ei realiseerunud ja siis tuli otsida uus teostaja. Ja uueks teostajaks sai Alar Tamm, kelle kavand meile kohe oli väga sümpaatne. Nagu võib-olla olete juba lugenud või kuulnud, siis kavand on
teostatud vastavalt Ants Öödile püstitatud monumendi stiilile. Aasta tagasi, eelmisel aastal, 8. augustil, Ants Öödi mälestuseks rajati mäe teisele nõlvale mälestusmärk. Arvatavasti kõik on seda siin näinud. See on väga sümboolne, sest kõik need kolm inimest, kelle jaoks see mälestus jäädustatakse alates Ants Öödiga, Kalju Kenneriga ja Vaimu Koidula Sireliga, nemad on kõik olnud minu õpetajad. Ja selle tõttu on see eriti südant soojendav, et ma saan olla täna siin. Selle pingi kavandi valmimisega on meil ka tore protsess olnud, kus Maimu Kenneri ja Alar Tammega siis istusime maas ja vaatasime ja uurisime igast küljest ja sai sinna ka muudatusi tehtud. Et võibolla siin kohal ma räägiks selle ära, et selle pingi kuju tuli suhteliselt juhuslikult. Olid liiga teravad käe toed. Nagu näete, siis on seal kaarjad purgad praegust. Ja kui Alar selle varanduse sisse viis, siis vaatasin, et minule vaatab otsa mitte siis ainult pink, vaid harmoonium. Et kes teavad, missugune harmoonium välja näeb, siis on ta väga sarnane harmooniumile. Nii et igati tähenduslik igas mõttes. Kalju Kenner on meie kõikide südames aastakümneid olnud. On ja jääb ka edaspidiseks. Ta oli kooride asutaja. Ta oli muusikakooli direktor. Ta oli helilooja. Ta oli muusikakoolis õpetaja. Mulle andis ta solfeggio tunde. 7 aastat olen tema juures õppinud. Ta oli ka väga hea joonistaja ja noodikirjutaja. Tema noodid on kõik käsikirjalised, ise kirjutatud, nagu ideaalsed tänapäeva programmid kirjutavad. Kaljuga oli alati meeldiv. Ta oli väga sõbralik ja rahumeelne inimene. Tema töökooridega oli alati aukartust äratav. Viimse detailini olid laulud viimistletud. Maimu Sirel, Maimu Koidula Sirel siis ametlikult, kutsusime ju ikka teda õpetaja Maimu Sireliks. Tema oli ka väga soe inimene. Olen tema koorides laulnud ka väga pikka aega Elva koolis. Ja Maimu koorid olid alati esimese kategooria koorid. Kes teavad kooride hindamisest midagi, siis see näitab, et tehti südamega tööd ja väga kõrge tasemeliselt. See on suur rõõm. Ja ma loodan, et me saame nüüd sellel kahel heliargiga muusikute pingil istuda ja nautida siin Elva laululava, Arbijärve ja Elva loodust. Ja ma tahaksin lõpetada kahe sõnaga, mida alati Kalju Kenner muusikakooli lõpuaktustel vilistlastele ütles. Ma ei tea, mulle tundub täna siin looduses, et võiks seda öelda. Alati tema aktused lõppesid tuult tiibadesse. Nii, ja siis ma sooviksin nüüd ka tänada Elva linnavalitsuse poolt tegijaid. Maimu Kenner, palun tule siia. Su-
suur tänu. See oli fantastiline koostöö. Aitäh sulle. Siis ma sooviks tänada Alar Tamme. Alar on siis pingi idee teostaja. Ja siis, ma ei tea, kas siin praegust on, Eesti Energia ja Ehitus, selline firma, kes tegi siis selle aluse ja pani pingi paika. Kas on Erki Vutti siin näha? Anname hiljem talle üle. Ja sooviksin tänada ka Maimu Koidula Sireli sugulasi. Kas tütar Ehtel on siin? Ma tänan kõiki annetajaid. Mai lõpus meie kampaania algas ja toetajaid oli päris palju. 3 koori, Naiskoor Ave, Naiskoor Kaja, vabandust, Segakoor Ave ja Meeskoor. 4 ettevõtet toetas ja 33 eraisikut. Need nimed me avaldame veebis ja ajalehes. Aitäh kõikidele. Ja nüüd kõlab Elva puhkpilliorkestri esituses Kalju Kenneri valss. Juhatab Ülo Laanesaar. Thank you.
kui enamus täna siin olijatest tunneb, mäletab ja mälestab Kaljo Kennerit, siis kindlasti on siin palju inimesi, kes võib-olla vähem teavad. Seetõttu Kaljo Kennerist. Kaljo Kenner sündis Mustvees 29. märtsil 1929. aastal. Lapsemängud, aiatööd, hobuste karjatamine, Peipsi veere loodusääli kuulates. Nii need ilusad päevad möödusid, kuigi vanemate varajane kaotus andis oma löögi. Tutvus mustlaspoisiga, lauluõpetaja August Lumingi soovitus laulda, isa kandlel mängu õppides. Nii jõudis ta muusikani. Ta mängis ka kooliorkestris trummi. Sõjaaastatel organiseerisid muusikuhuvilised poisid kooliorkestri ning Kaljus sai juba orkestrijuht. Samal ajal püüdis Kalju ka ise muusikat luua. Kirjutatud sai Mars, Noored sõbrad ja Vals Jaani öö. Kooli segakooris tegi Kalju kaasa 1947. üldlaulupeo Tallinnas. 1947 astus Kaljo Kenner Tartu õpetajate instituuti ja muusikakooli koorijuhtimise erialale. Tema muusikaline tegevus oli mitmekülgne ja see oli päris tervist koormav ning tal tuli loobuda peagi ka muusikakoolist. Vahetus ka instituudi eriala eesti keele ja kirjanduse kasuks. 50-ndatel tuvastati Kaljul tuberkuloos ning elus tuli teha terverida uusi korrektiive. 1951 astus Kaljo Kenner õppima koorijuhtimise erialale Tallinna muusikakooli, mille lõpetas kiitusega 1955. Vahepeal aga 1954 abiellus Kaljo Maimuga ja pere asus elama Raplasse, kus jätkus muusikule tööd nii koolis, lasteajas kui kultuurimajas. Jätkus ka Kalju heliloomingu tegevus. 1959 asus pere elama Elvasse, kus Kaljo Kenneris sai linna muusikakooli ja koorielu tõeline dirigent. Samal aastal asutas Kalju meeskoori, 1961 naiskoori ja 1975 kammerkoori, tänase nimega segakoor Ave. Aga erinevaid kollektiive, mida Kalju juhendas või kus osales, oli rohkemgi. Elva lastemuusikakooli juhtis ta aastatel 1967 kuni 1989. Abikaasa eestvedamisel on ilmunud Kalju loodud laulude vihik. Muusik, koorijuht, helilooja, tasakaalukas ja suure südamega inimene. Sellisena on jäänud Kaljo Kenner meelde tema õpilastele, kolleegidele, laulurahvale ja linnaelanike mälusse. Oma kolmest pojast on Maimu ja Kaljo Kenner kasvatanud muusikud ja tugeva kultuuripagaga järeltulijad. Tänase koorijuhtide pingi avamisega tahame tänada Kaljut, kes on jätnud sügava jälje Elva kultuurilukku. Aga temaga koos nendel aastatel oli väga tugevalt seotud kauaaegne Elva kultuurimaja direktor Kalev Eek ja mõned mälestuskillud ka Kalevi poolt. Tere õhtust! Tänava möödub septembris 108 aastat, kui tolleaegsed elvalased, eesotas muidugi tuletõrjujutega, ehitasid omale pritsimaja. Ja sellest pritsimajast kujunes välja tõsine kultuurikolle. Seal hakkasid tööle laulukoorid, näitemänguringid ja puhkpilloorkester. Ja koorid tegutsisid nendel aastatel seal. Ka 50 aasta lõpul oli segakoor, asutuse juurde oli naiskoor ja ka
B-skoorvel. Aga kui tuli aasta 1959, siis oli nagu murrang Elva kultuuri elus. Kui nii noor õpetaja tuli Elva keskkooli tööle, Kalju, siis tema alustas kõigepealt tööd kooli kollektiividega. Hiljem alustas ta meeskoori ja aasta pärast juba naiskoori. Need olid sellised kollektiivid, kes olid suhteliselt andma omaette kontserte, esinesid televisioonis, käisid Leedus, Lätis esinemas. Ja nii, et need olid ka need kollektiivid, kes majandasid küllaltki kultuurimaja, sest tolla oli kultuurima täielikult iseseisev. Ta pidi omale riigijuhti tööks palga teenima. Ma tahaksin väga suuret tänud öelda nendele dirigentele. Muidugi Maimuga ma kohtusin natuke aasta varem, 58. aastal, kui oli kommunaal ettevõtete kombinaat ja ma olin ametiühingu komitee kultuuriorganisaator ja siis organiseerisin väikese meeskvartetti, mida palusin juhendama tollaegse Elva Vene kooli lauluõpetaja Maimu. Ja tema väga lahkelt seda tööd tuli tegema sinna. Hilisematel aastatel on need mõlemad koorijuhid olnud väga suured laulupeo organisaatorid, viinud siin väga palju samal lauluväljakul laulupidusid läbi olnud üldjuhtideks. Muidugi selle tänase pingi eest idee autoriks oli Maimu, aga ma pean ütlema küll, nii et Elva rahvas peaks olema väga tänulik Leelole ja Eevale, kes aitasid igati kaasa nii finansiliselt kui ka organisatoorselt, et see kunstiteos sai teoks. Ja nii, et ühesõnaga igale elvalasel ja väljaspoolt tulnud külalisele oleks uhke näidata sellist kunstiteost ja muidugi Ants Söödi mälestusvärki. Ma veel kord väga tänan nii Leelot kui ka Eevat ja muidugi Maimut ka. Aita teile kõigile! Ja nüüd kõlab Elva ühendkooride esituses Elva vals ja ikka Kalju Kenner on looja sellel lool. Thank you.
Maimu Koidula Sirel. Sündinud Pärnumaal 15. märtsil 1930. Tihemetsa vallas ja kooliaeg möödus Kilingi-Nõmme koolis kauni looduse keskel. 1953. aastal asus Maimu elama Elvasse, kuhu koos abikaasaga rajati armas kodu looduslikult kaunisse kohta Arbijärve kaldale, just siia Elva lauluväljaku taha. 1958. aastal lõpetas Maimu Richard Ritsingu õpilasena koorijuhi ja muusikaõpetaja erialal Tartu muusikakooli. Samal aastal asus Maimu tööle Elvas muusikaõpetajana ning koorijuhina. 1958-85. Aastani juhatas ta lastekoori Elva 7-klassilises venekoolis. 1960-ndatel alustasid tema käe all tööd Elva keskkooli mudilaskoor, lastekoor, segakoor, poistekoor ja eriti neid poisse. Kuidas ta neid võlus oma šarmiga? Pani need alati huvitavalt riidesse ja sageli olid tal ikkagi taskus kommid. Aastaid pühendas ta ka huvikoolis solistide ja ansamblite juhendamisele. Oma tööaastatel on ta juhendanud üle 50 koori ja kõik need koorid on esinenud nii Elva rajooni kui maakonnapidudel, kui Tartu pidudel, kui Tallinna üldlaulupidudel. Tema kooride tase oli teada üle vabariigi ning tunnustust ja lugupidamist on ta pälvinud nii oma õpilastelt, kolleegidelt, maakonnast, rajoonist, üldlaulupeo komisjonist, kultuuriharidusministeeriumist. 1993. aastal omistati Maimu Sirelile Elva linna kultuuripreemia ja 2005. aastal Elva linna aukodaniku tiitel. 1968. aastast oli Maimu Elva naiskoor Kaja dirigent. Maimu oli selle koori kõrval oma elutee lõpuni. Samuti oli ta dirigendiks 1994. aastast Elva koguduse koorile. Ise laulis Maimu Elva naisensamblis, Eesti koorijuhtide segakooris ja Eesti koorijuhtide naiskooris, olles selle asutaja liige. Maimu hobiks muide oli fotograafia ja ta on võitnud isegi mitmeid fotokonkursse. Lisaks oli tema hobideks autogrammide kogumine, laulupidudega seotud meenete ja ajaleheartiklite kogumine. Mäletan, kui me tegime väikest kroonikat, siis alati oli tal hästi palju pilte, artikleid, kõik oma kaustade vahelt. Ma loodan, et neid kunagi saame ka veel kuskil eksponeerida. Tema kultuuripärand on kogukas. Maimu peres kasvasid poeg, tütar, arvukad lapselapsed. Oma sooja südame ning heliseva ingega oli ta päike kõigile, kes temaga kokku puutusid. Just päikseline naeratus iseloomustas meie Maimut. Maimu väärtustas inimeste oskust elada nii, et oma käitumisega ei teeks kellelegi haiget ja elas ise selle mõtte järgi. Alati abivalmis ja lähtudes nii ajaloost kui olevikust püüdis ta mäletada, mälestada ja tähistada kontsertitega meie tuntud kultuuriinimeste tähtpäev. Ja nüüd siis selle kauni mälestuspingiga oleme meie teda jäädvustanud siia Elva kaunite mändide alla. Ja just õigesse kohta sobivad mõlemad nii Kalju kui Maimu siia lauluväljakule, kus oli nende loomingu kõla ja kus oli nende hing. Ja nüüd Elva naiskoor Kaja. Sireli, kas mul õnne? Dirigeerib Astra Volko. Sireli, kas
rahva poolt. Tahan kultuurirahva poolt anda veel need õied Maimu sulle, sest nagu juba proua linnapea ütles, kõik algas sinust ja teise õie Ehtelile. Loomulikult tänan proua linnapead, sest tema algatusel ikkagi selle pingi eelarve kokku sai ja see kampaania oli tõesti väga märkimisväärne. Ja aitäh kõigile annetajatele, aitäh kooridele. Aga see lill on mul käes selleks, et panna sellele mälestusmärgile, sest Ants Söödi sünni aastapäev oli eile. Ja nüüd paluks siia mikrofoni juurde selle kauni pingi looja, Sepp Alari Tamm. Tervist, austatud proua Kenne, proua Margova, proua linnapea ja kõik siin viibijad. Mulle tundub, et ma ei ole kõige suurem sõnamelis, et minu tööriistad on käed, siis ma katsun natukene spikerdada, mis ma valmis mõtlesin selle kõneeruks. Nii siis, jah, nagu öeldud, mina olen selle mingi autor, teoste. Päris kõike au ma endale ei võta, et pean teil ühe nime mainima, kes on kaasautor ja teostaja ja nimelt see on Jaanus Paaber. Tema oli siin algusest peale kuni lõpuni välja minu hea abiline. Aga siis natukene selle pingi saamisloost. Aprillis pärast esimeste mõtete vahetamist selle koorijuhtude pingiga olin ma üsna kindel, et minult oodatakse sepa tööd. Seda kuni Elvasse jõudmiseni. Just siin laululaval lendas see plaan uppi. Ja üheks süüdliseks oli see samunegi Ants Söödi monument, mis aasta aega tagasi oli siia paika saanud. Sest tundus kuidagi väga võimatu vaadata mööda sellest monumentist ja selle materjalist ja vormist. Ehk siis oli vaja plaanid ümber teha. Ja nii ma siis lahkusin siit Elvast
taskus ainult mõned märksõnad, nagu muusika, teenekad koorijuhid, õhulisus, avalik rõhum, raustevaba teras ja kivid. Ja see oli kogu minu pagas. Siin juures ma pean nüüd tänama küll proua Kennerit, kes andis mulle üsna vabad käed ideekavandi loomisel. Ja nii ta siis läks, et kaks nädalat selle ideekallal pusimist ja peaaegu paar kuud kavandi lihvimist ja teostamist ja siin ta siis nüüd on. Aga lõpetuseks ma tahan tänada igal juhul Helva linna ja linnapea Eva Kamsi, kes andsid mulle selle võimaluse selline teos valmistada nii väärikatele Elvale palju annud inimestele just sellise väärika mälestuspingi näol. Aitäh! Siin raamat Kalju Kennerist. Mõnel vabal hetkel, mis sul sepa ja puusepa tööst üle jääb, võib-olla et leiad siit vabal hetkel vaadata ja lugeda veel täiendavaid midagi tema kohta. Nii tugevat kui kaljud suures meres on mehed igas eluvõitluses. Ei ole argust nende veres, ei kartust, nõrkust nende südames. Lugupidamisega ma ei mõtlen. Ma tahaksin tänada kogu Elva rahvast, kes on seotud selle pingi saamislooga ja on mõelnud selle peale ja pooldavad seda pinti siin. Ma peaksin ütlema seda, et see pink on väga heas kohas. See on selline tõesti selline koht, kus on kogu Elva muusika elu nagu saab kokku ja selle laululavaga on seotud paljud tegemised. Siin lähedal on ka koolid, kus töötasid mõlemad koorijuhid. Ja minu ema ja mina elasime siin samas kõrval lauluväljakul kogu aeg. Olime ja meil see muusikaelu oli väga tugevalt tiivisi peres. Isegi nii, et mina lapsena ema väga palju ei näinud õhtuti kodus. Temal oli väga palju koore ja ta oli alati tegev. Ta oli väga pühendunud koorju. Ja minul on väga hea meel ja südamest tänan kõiki, kes on siis selle pingiga seotud olnud ja selle ürituse korraldanud. Kuidagi südamel on hea, et selline kena mälestus on tehtud tööst ja ma loodan, et see selva läheb edasi. See on rohkem kasvavad uued tuntud dirigendid, kellest siis saab kunagi hiljem veel rääkida. Nii et mina tänan väga siis kõigepealt proua Maimu Kennerit. Tema on hea auto. Ja ma tänan väga linnapea. Ma asjad elan veeri, ja meie ühendkooride poolt kõlab Ta lendab mesipuu poole. Dirigeerib meie kaunis Ehtel Kuldere Pink. Thank you.
Ja Ehtel, kas sul on kannel kaasas? Palun. Nüüd istub meie kaunis Ehtel sellele muusikute pingile ja te kuulete kandlevi. Ja juba samal ajal Maimo Kenner tahtis, ja sa tahtsid veel rääkida või sa tahtsid ainult pakkuda? Tahad rääkida ka? Aga kuulame siis Ehtleli ja siis Maimo, palun Maimo. Tere tulemast, armsad inimesed, täna siia Elva lauluväljakule ühe väga meeldiva ja ainulaadse ürituse tunnistajateks. Kui see pink oli meie muusikutele esialgselt mõeldud möödunud muusikaaastale, siis mitmete asjaolude kokkulangemisega lükkus see edasi tänasele päevale. Nii on algusi teest tänaseni möödunud 1 aasta, 7 kuud ja 9 päeva. Uue rohelise tee sellele projektile andsid linnapea Eeva Kamps ja Kale Veek kevadel Naiskoori Kaja juubelikonsertil, kus nad tegid avaliku pöördumise Elva rahva poole toetamaks meie kauaaegsetele muusikutele mälestuspindi tegemist. Ma leidsin üsna ruttu tunnustatud oma ala meistri Alar Tamme, kellele oli see uus ja huvitav, aga ka vastutusrikas väljakutse. Siin kohal tahangi tänada pingitegijat Alar Tamme, kes oli nõus selle töö tegema, et meil üldse täna siin on võimalus koos olla. Tänan linnavalitsust ja Eeva Kampsi, kes võttis enda kanda rahandusministri portfelli, uskudes inimestesse, end toetamaks seatud eesmärki ja nagu me näeme, on Eeva sellega suurepäraselt hakkama saanud. Tänan Leelo Suiti, kes oli esimene inimene, kellele ma oma pingi salasoovi avaldasin ja kellega kohe ühise keele leidsin. Leelo on aastate jooksul korraldanud väga hästi nii Kalju Kennerile kui Maimu Sirelile pühendatud mälestuskonserte
ja on ka täna siin minu kõrval, siin meie keskel. Aitäh ka Kalevile, kes võttis vaevaks siia tulla austama kauaaegsete kolleegide mälestust. Tänan kõiki lauljaid ja pillimehi, kandlemängijad ning nende juhte, kes on annud oma panuseni rahaliselt kui täna siin kaunistamas oma laulude ja pillilugudega just neile oluliste inimeste mälestust. Tänan kõiki asutusi ettevõtteid toetuse eest, tänan neid armsaid inimesi, kes on ainuisikuliselt toetanud muusikute pinki. Tänan veel meie ürituse tehnilist toimkonda, Kaivo Krooni, kes jäädvustab tänase õhtutunni filmilindile ja teisi, kes hoolitsevad heli eest, et see meieni jõuaks. Ei saa jätta tänamata meie tänaseid külalisi, üle vabariigi kultuurijuhte, kes on Elvase tulnud küll suvekooli, aga teinud võimalikuks osaleda meie linna elanikele nii olulisel üritusel, tere tulemast teilegi, kes siin on. Suur ja sügav kummardus minu pere poolt Elva inimestele. See pink siin on ülim austus ja lugupidamine Maimu Koidula, Sireli ja Kalju Kenneri mälestuseks. Tahan veel kord mainida aastatagust eilset päeva, kui avati Ants Söödile see mälestusmärk siin. Eile oli Antsul 81. sünniaastapäev ja ma loen salmi, mis on Ants Söödi naiskoori moto ja mis on kirjutatud Kalju Kenneri raamatu lõppu. Nii tõesti kui taeva sina, valged pilved, must muld ei kao. Nii tõesti ka sina, iial unustuse, hõlma ei vao. Agnes Tiitus, aitäh teile kõigile! Tänada Eevat. Tead sa, Eeva, Maimu ja Kalju valvavad sinu kapis, kuidas sa kultuurile raha jagad. On see õiglane. Ja Leelo, uus maja saab varsti valmis. Need vaatavad seal kapinurgas. Kalev ja Leelo. Ja ei ole, ah soo, no võib ka olla Kalev ja Leelo. Olgu. Aga Maimu ja Kalju vaatavad, kui õiglaselt sina seda raha jagad, kuidas see kultuur üldse käima hakkab seal uues majas. Nii, aga meie me tahame teile. Ja, palun. Leelo ütleb. Maimu, kas sa tahad öelda veel midagi? Ma tahan lauljatele, pillimeestele, külalistele pakkuda kakukesi, sest vanasti mitu päeva mind laulupeole ja võitlema võimega kaasa. Nii täna. Ka minu poolne tänu kõigile siinolijatele ja kui see kakukeste vaagen käib siin ringi, Ehtel mängib meile veel sellel kaunil pildil ühe loo ja sellele järgneb kohe Ülo ja puhkpilliorkester ja koor. Kas tunned maad? Ei. Vahepeal muutsite. Aga palun Ehtel alustada.